Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kita to yan. Saan matlatan nga agsuksukat ni Parinteng? Si kamag tilamad madlaw mo. Kahit po no, mate, hindi pa napalabas alawas ang nalabaga at t-shirt na. Awan asiguraw ti pagsukatan na. Kapitan, nawag kayo di pagsukatan na. Di mo man dildilawon ni Kapitan. Tasi ka, sukat ka, sukat. Siya mangarog ti marigrigatan nga aglablaba. Agsukatak tadugam ti pagsukatak. Puro barbaraw, dagiti badaw ko naman. Adda ibagakan ka, Maray. Ngam di mo ibagbagakin ni Maribanang Anya day ta, Maray. Di mo ibagbagakin ni Kapitan. Anya nga minday ta. Saan samot nga agsuksukat ni Kapitan? Kaumo nga main. Makabulan di bado na sana sukatan. Ay, anyamot ni Maribanang tadi na lang maigatangan ni Kapitan iti pagsukatan na. Jak amo, Maray. Tadyak mo't damdamagan day takan ni Maribanang. Ngam amo, Maray. Uray no saan nga agsuksukat ni Kapitan. Tanagagad ken na anos. Diyo aya makita dagiti nagado a proyekto na. Ayan na ngay dagiti proyekto na, Maray. Dayta ngay na ipatakder a waiting shed a paglinlinungan. Ay, dayta. Kanday ta kalsada pagpagnaam. Oray pa'y ado ti proyekto na. Saan mga agsuksukat? Awan lata. Sanak man lang abilib iti kasta Kapitan. Asino ti mabalin na pagluganan ng pailay? Ay, ni Chip ko arog Naka-isputing ka magtatabataw. Nay, apay itamla madlaw. Inaldawang ma, naka-isputing Ay, Chip, kano inaldawan nakasapatos ni tatabadaw. Kasla mapan-agarab. Magmantamom ko, Sip. Na, abak na tapay, Chip. Ni. Sige, tatabadaw. Aglugan kan, tay tulod ka di papanam. Mare, ninsamot pari badong dyan naglugan ijay tricycle ni Kwarog. Wan, Maray. Kano inaldaw ama mapan ijay ile ni Kabadong. Anya nga iti araramidan na ijay. Day tati jak amaw. Ken amaw, Maray, nakaisputing nga amapan. Aya? Jak amo ano apay abay-bayan mo't ni Mari tuyag. Ay, amangan mo't numapan ngamin agtrabaho. Di ko namkit day. Apan agbirok iti chicks na Ay, sos. Kasanon numaamuan ni Mari tuyang dayta. Ay, di mo la ibagbagan Maray. Takapanunutak laang dayta. Ay, niinteng. Jak pagsuspitsaan nga agar-aramid iti kalukwan. Wen tadi mo agsuksukat. Ay, saan asyak tinangibaga iti dayta ni Mari tuyang. Ay, inuyaw naman niinteng. Damdamagan na nga rod kanyak, no apay ka no asaan nga agsuksukat ni Kapitan. Ay, patigayam day dya abanag. Dinilaw na pay. Apay, awan aya pagsukatan na. Di mo ka di maigatangan iti bado na. Ay saan asyak dagdamdamag Maray, ni Mari tuyang. Indanon ko laang kan ka. Ay, kita man. Uyawan kan pag-iistoryaan da kan dagiti kabaranggayan tayo. Taapay manan. Saan ka kanungamin nga agsuksukat? Anya, saan? Kano hindi na udi ang nagsukatak? Idin sa last month day, Jay. Nagadumot ngamin ti badom. Ngam no apay adagiti nagdadaan abadbado ti kay kayat mo nga isusuot. Ibagam kadagiti manguyaw kanyak nga uray sanak nga agsuksukat ta bagay kaw. Di kan tupay ngamin makapagdigos mo. Agdirdiram usak tupay. Ay, sakpay kit din ti bagaan dagiti tao. Ibagada, abay-bayan kakano. Ay, di mula tultuladan ni kumparim abadong. Inaldaw ang nakaisputeg. Apay kumatulad ket puro kalukwan ter aramiden na dadya tao iji ilay. Apay di mo amuday ta.
Agudong kamay, Maribanan. Ay, win man, Maray. Awan mo't igam mo a basket. Sa anak amak kitsinda iti si daun may, Maray. Mapan ko la igatangan ni Badung ko iti baro abado na. Kasta? Agpagpagatang manengkag iti baro at t-shirt na. Ay, kat igatangam Una, Maray, tapno saan amay padakin ni Kapitan asaan ngagsoksok at? Ay, kat numapan ko mo't igatangan ni Inteng iti baro abado na. Ay kastaya. Adda igatang mau, Maray. Adda. Kat daytoy basket nga awit ko. Punwag kadagiti gatangak abado na. Naghadon ngay. Apay, kunam bugbugoong kaskadak kukod ti mapan ko gatangan. Bado ni Inteng, Maray. Aya, nasaya at mo't tapno adda mo't pagsukatan ni Kapitan. Ay! Wow! Nagmayatay, dagito'y ginatang mo abadok to yan. Pagbagay ko Impadas maun. Kasla nagbali na kabaraw, iti dayto'y ang ginatang mo t-shirt ka to yan. Isuot mo dayta, tapno saan da ka adilawon, dagiti tatao. Una, diyak kayat ti maipada, hindi kumpari ngayon tayo, ngawi-uyawin da. Tamalaksid da saan nga agsuksugan, saan pa gagdigdigas. Itaan ta, nupod-numot lang ngay gatangan ni Maribanang iti baro abado na. Batyamat. Daya igatang da. Haguray mang kiday, tagsukatang man. Tapay ngagsukat ka, sa dinaw ti papanam. Kit inak mo't ipasikat dahito ginatang mo abaro at t-shirt ka. Apay, saan mo kaya't ngipasikat ka? Ay, pasikatam ni Kapitan. Sana sikat, kaya't ko mangitulod ka niya. Maditikas tango galing pa tabadong. Napili ka iti driver, pagpatulod ma tricycle driver. Mapilid na kaya. Nudya nga rog kaya tapagluganan dahi ta tricycle ba? Tawas-wasing ko pa'y. Ayan na ni Kuarag. Isaw, ti kaya't ko mangitulod ka niya. At nga rod aramidin na. Kung dumalpas to na, diyan aramidin na. Isakduan na nga rod ni Apo Kapitan iti pagdigos na. Ay, way. Isumay, dahil nakaawit iti doa nagdadakilatin ba? Nasaya may, tapno agdigos ay, nangkal na. Inteng, anya pa'y lati aramidam dita. Inka agdigusan Kita nakakukutak. Una bitin. Taapay ngamin nga agkukut ka, kat imalaldawan. Malaminak nga rod. Ay, una yan. Nakasakdo ako ni ti pagdihus mawang kan. Nangag mo ni Kwarog. Sa anak pa'y nga agdigos ita. Nagkuna asaan. Tumakder ka ditan, tamapan ka agdigos. Sa anak pa'y laan na kasagana. Kat, kaano ka nga rod nga agsagana? Inton, ingkan ko na. Di nakpay ang moment akaasyan ba ng dungo? Mapan ka, when daw kayat mo ti balunay, Awan la sa balin apagpilyan. Iso ang mapan ka. Darasal. Kasano nga makadigos ka ang kail? Katlislis siyam mat kadabuyat mau. Shh! Di mo pigsaan tamangag ni Antem. Kuna na nga nagdigos ka, ang lislis siyam mat tadanaw. Kwarog, di mo pigsaan kunakmay. Kwarog, nalpasan ang nagdigos ni Uncle Mau. Uwin kunam. Dakas ti ang gulbud ang kail. San pa yan tay? San pa yan nakabuyat? Apay akas tati imbagam. Ay damagam man, no kayat na nga umay ti balunat. Nangagmaw? Iwanin, ay agdigos akon. Ipilit yung tumit kay Jack nga ron, kaya ti agdigos. Ay, una yan. Nagmaya ti angin dito yung nagti barangay hall. Kaslada ka digdigos na. Ay, isak day ta kagawan. Timaraki kamot anak digos, Kapitan. Dandani saan ka na bigbeg? Kita am kandiday to'y badok. Wow, na, kabarbaro Wala, ingat ang anak ni Banang.
Kan nakasapatos ka pa yan. Kapitan matla ti panaglanglang ako. Sigurado asaan na kan nga uyawan ni Maribanang. Angem da ito'y santi maudi pa nagdigos ko. Naa. Ay apay ngay. Naglamin. Binantayan na pa ni Banang kabayatan ti panagdigos ko. Hey? Ada siguro igam na abalon at anya, Kapitan. Ay, sigurado Ay na, Kapitan. Nasaysaya at no kanayon ka nga agdigos. Iti kasta nataer kalata. Napilit yung lang ng uncle mo nagdigas. Wain tatabadaw. Kat no nagungat ni antik ang nakabantay. Ay, kat medyo na bang lumang nga rodin Pinagsukat na pa yan. Nasayat mo sige nga raw. Itulod na ko di jay ilay ko raw. Sa dino ti papa na medya ilay. Ay, kat di jay sigod Amom lang nga rodin, damagan pa ilang mate. Ayun gaya man niya. Sige, lumukan ka ang tatabadaw. Nakitam ni Tatam Abadaw. Kapampanaw da makanikwaraw. Nangag ko nga paili da kanaw. Agpaili manan. Kawain. Kain amuyaw na natuyang. Hmm. Ada nangag ko atungtungan da kani Chip Waraw. Anya dayta. Ada sikreto ni Tata Badong. Nila ang Chip Waraw ti makamaw. Imbaga na dayta. Mapan kano ag chicks. Oy. Ha? Makaung-ungetak nga talaga iti dayta nga imbagam. Ay, rumbang ang makaungot ka ana natuyang. Saan anasaya at daytay ang mapaspasamak? Iso anas ka natakwatan. No asino ti chicks ni Tata Badong. Maray, adda ni Kwarog dito'y balayaw. Adda, Maray. Adda ije kusina. Agur-uray iti maluto amakan. Kasaritak ko, Mamaray, numabalay. Ay, umunag ka, Maray. Ay saanan, urayak laangan dito'y ruwar. Dito'y ti pagsaritaan may. Sige, taayabak. Kwarog! Kwarog! Abiyantay. Umay ka dito, itakasarita na kanina na matuyag. Kaming. Aw, apay na natuyang. Nala, panawan kayo pa ay. Sa dinaw ti pangitultulodam kin ni Tatam Abadong ijay ilay. Ha? Ay, jak mabalin nga ibaga. Tapay asaan? Saan nga rod ka now? Mano ayat imbayad na ken ka. Imbayad? Ay, sana ngagpapabayad. Adakit kwartak dito'y kwaraw. Ay, wine. Baybayadan nak ni Tata Badong nga gulimay. Umanay mo't siguro dayto'y limagasaw. Ha? Tapno ibagam kanyak tipod na, wanya, kwaraw. Una na natuyang, ado daytan. Ang amsakbay nga iyawat ko kun ka dayto a kwarta. Ibagampay, no sa dinaw ti pangitultulodam kin ni Tatam Abadaw. Ay, di mo ibagbaga nga imbagak nga rod, Saan? Apay kit din niya ibagak. Kwa, itultulod ko ijay ayan ti chicks na. Chicks na! Una na. Pero si chicks ko naman. Kaslamat nga minbaro ni Tata Badaw. Kanayon na naka-spotting. Anay ka, anay ko tuyangay din na mo pangurin na. Anay ka. Magna ka! Tamapan ka kin ni Kapitan! Kapay palang. I-report ko kin kwa na tar arabidaw! Ibabay nakman din ako na kan. Rombang langgan ka! Ayun na yan. Balay! Ayun na. Binitibit mo ba ni Pare Badong? Apay ngay. Ay, sus! Dakal ti basol na kaniyak, Kapitan! Dakal! Ay, amok noan niya. Ay, tulungan na mo na paray. Adda nga rudan ni Marituyan, pare. Nagbiro ka pa ilang iti sa balay. Ano ngayon ngay? Kapitan, kayat kong agmulta ni Badong iti 5 ababoy. Kagat kokwak amain. 5 ababoy. 5 pig? Anya. Kalpasan na, nawayan apumanaw. Yay. Makamaun iti biyag na. Ngaman, jak kayatan ngagsublipay ijay balay, ag sinakamain. Ay, sus, kasaluitan ngay paray. Ay, tuyang. Ay, saan mo ta? Pakawanan na ka diya.
Sana na maulit pa eh. Hindi na kumamit ti Sinsina. Please! Ay, tatabadong, anya ngay ita. Adda lang arudan asawam, naasam kapayla iti chicks. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Voichi Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.